Aleksandru Çelbun asker akademiyası türlü zanaatlara görä uzman hazırlêêr. Akademiyaya var nicä gelsinnär üürenmeyä diil sade çocuklar, ama kızlar da. Приехали в Комрат. Geldik Komrata, ki başarannara temsil etmää bizim üüretim kurumu. Umutlanêrız, ani gençlär isteyeceklär gelmää bizdä üürenmää. Сделать небольшую презентацию нашего учебного заведения. 30 minudun içindä asker akademiyasının temsilcileri Komrat muniţipiyasının başarannarını tanıştırdılar üüretim kurumun kolaylıklarınnan. Мой вектор был направлен на обучение в Кишинёве. Bän Kişinöva isteerim gitmää üürenmää. Şindi düşünerim, ama devlet universiteti ya da tehnikumu ayıracam. Я пока думаю, мои направления были связаны либо с биоэлектроникой, либо с правом. Prezentaţiyanın hatırınnan annadım, ne asker akademiyası studentlerä verer hem ne isteer onnardan, angı dokumentleri lääzım getirmää. Bana deyni faydalı haber. Te onnar, kim isteer üürenmää akademiyada, lääzım olacek dokumentlerini erideki asker merkezinä versinnär. Заявление собственноручно пишет каждый желающий для Duuma kimliin kopiyasını, kimniin kopiyasını, kanona karşı kabaatlı tanınmaması için kiyat, bakalavr diplomun kopiyasını, avtobiografiyayı, altı renkli foto, medik kiyadını. Hem girmää deyni üürenmeyä lääzım kaavi kuvet hem saalık. Копия диплома бакалавра. Dokumentleri erli asker merkezinä lääzım olacek vermää. Danışmalar kabledilerlär çiçek ayından orak ayınadan. Akademiyada üürenerlär 3 yıl. Gündüz fakultet devlet dilindä. Üürenmäk, erindä yaşamak, medik yardımı, doyurmak, giimneri üüretim kurumu parasız studentlerä verer. Marina Topal, Elena Ratkogla, Grigoriy Stavilov, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.